Elbistan ve Nurhak'ta yaz yağmuru etkili oldu. Etkili olan sağanak yağış günlük yaşamı olumsuz etkiledi. Aniden bastıran yağmur nedeniyle cadde ve sokaklar sular altında kalırken sürücüler ilerlemekte güçlük çekti. Elbistan ve Nurhak'ta sağanak yağış etkili oldu. Yaz yağmuruna gök gürültüsü de eşlik etti. Yer yer doluya dönen yağış hayatı olumsuz etkiledi. Kısa sürede şiddetini arttıran yağış cadde ve sokaklarda su birikintileri oluşturdu. Sürücüler su birikintileri nedeniyle trafikte ilerlemekte zor anlar yaşadı.